Nyo putuih bisuak pagi. Jadi, nah. Jam bara pulang? Jam bara pulang, pamirsa? Jam 2. Jam 4. Deh. Itu anak-anak gaul namo itu. Pulang jam 4. Jago jam bara? Jam 3. Patuik nak gadih kini, nak pandai mamasak bagai. Jago sanjo. Lalok subuah. Lah maniru gaya anak bujang lo. Apo lagu ancak? Sabana dedek mambaok mota ko dek stok lagu labiah mah. Indak, indak. Ado lagu ciek lai, lagu ciek lai. Sikit apo siso lagu lai sikit? Dikedip, dikedip. Dikedip sikit. Ah, tu. Dikedipnyo aku. Awal-awal manyanyi tu mode Agnes Monica, patangah-tangahnyo bisa mulai lai. Ya, sikit. Dikedipnyo aku, git. Eh, buliah sato, buliah sato, buliah. Ndak do nak namuah bagoyang, ndak awak je kajang surang. Pak, mohon maaf ya, Pak. Upiak baru ka gadang, kalau mandanga musik ko gali-gali kaki ko. Ndak ado nan namuah bagoyang kan. Nan pakai helm tu di ma urang sia? tinggi lampu. Oi, uda, badannyo gadang. Alah babini tu. Alah, alah, bu, ceknyo. Ibu kau, ah. Ah, betul ibu-ibu dah deh. Nah. Lai bantuak anak-anak kan? Yo, 13 tahun umur. Apo lagunyo lai? Pak, Pak, buliah minta lagu apo, Pak? Apak lah pernah danga lagu di Kedip tu alun? Sudah pernah Bapak mendengar lagunya di Kedip? Di mana? Misi, Pak. Sudah pernah Bapak mendengar lagu di Kedip tadi? Di Trans TV. Di Trans TV. Bapak pernah dengar lagu Tak Tuntuang? Kapan? Acok di radio. Acok di radio. Bapak pernah dengar lagu di Kedip? Acok dengar. Bagaimana perasaan Bapak melihatnya Upiak di sana? Lamah cegaknya lagi kayaknya ya, Pak. Iya, Pak. Tu makanya payah nyari jodoh, Pak. Kadang-kadang kan lelaki zaman sekarang, kadang-kadang kan lelaki zaman sekarang itu mencari yang sehat, Pak. Mana pula mau dengan yang sakit, kan? Apo? Jawab se lah, ceknyo, padahal bininyo sampiang tu. Nak malas sudah deh, abang lah baranak duo. Ini tarompa siapa? Rumah saya. Bang, kapan kita ke mana? Tarompa saya. Aduh, apa? Tarompa saya. Tarompa, Bang. Ya. Laki-laki tarompa warna oranye. Itu salah, dia mah daping bagai apa? Itu yang lagu lain, Cak? Lalun. Panitia, bara lagu lain tadi? Perjanjian tigo album tadi. Bara lai? Sampai subuh. Dangdut, dangdut. Ya. Jadi, tarompa ini berapa beli kemarin? 10.000. 10.000. Iya. Waktu viral Tak Tuntuang itu, tarompa Swallow naik jadi 170.000. Kain sarung naik pula, daster apa lagi? Hah? Iya. 25 dasternyo. Tu daster cabiak nan babali. Apa bagusnya lagi lagu dia? Eh, susah pula kalau sudah lama merantau di Jakarta ini, ndak tahu lagi bahasa Minang. Apa? Salam cek tu. Apa ni? Ko lai apo ibu punyo ko? Nah. Apo ibu ko? Lai ado pakai? Nah. Apo cak lagu eh? Agak sikit lagu nan apo-apo, salah sikit apo nan ka takana di sikit puta. Saluang, saluang, Pek. Tak Tuntuang beko, lah tu capek nyo urang pulang. Tadi kan bapajang, Upiak bagoyang tu. Ramai, ramai. Kawanan tu. lah nyo mangawan kami. Oh, tak. Pacik anak ni, wak bakureh. Badiri di sana tenang, mama cari duit. Sana tenang sana. Anak sia tu? Anak urang. Apa lagi lagu, Pak? Apa lagunya, Pak? Pak, apa lagu laginya, Pak? Eh, apa lagu laginya, Pak? Apa lagi lagunya, Pak? Kalau tak tuntung ini kita pulang urang. Tuntung tadi, mama tiri, ya. Mama cari duit, tenang, tenang. Apa? Ya, ma, neneknya nak jawab. Aduh. Ada ya. Apa lagi nak? Oh, pisil harus di bawah tadi tu, di atas, di atas.